mau bikin aspal. Ternyata ini tuh bumbunya bebek. Saking hitamnya sampai kayak aspal loh guys. Buset, ini ceritanya jadi kayak ngaspal bebek. Soalnya bikinnya tuh banyak banget pakai kuali-kuali yang jumbo. Dan ini tuh dibuat sama iu-iu asli Madura. Gak tanggung-tanggung loh guys, Mimin sampai datengin ke tanah Maduranya langsung demi nyamperin bebek kretek ini. Kalau kalian sering lihat live-nya di TikTok, nah tempat produksinya tuh emang di tanah Madura asli, tepatnya di Bangkalan. Produksinya masih pakai cara tradisional ya, dan resepnya dari leluhur turun menurun. Pertama bebeknya tuh digoreng, terus dikasih bumbu hitam yang terbuat dari rempah-rempah asli Madura. Oh iya, sekarang mereka juga ada tempat dine-in yang rindang kayak gini. Vibes-nya tuh kayak lagi jadi warga lokal Madura gitu. Kalau dine-in seporsi dapat bebek, serundeng, dan sambal pencit alias mangga muda. Makan nasi sama bumbunya aja udah enak pol. Terus bebeknya ini super empuk banget. Kalau yang kemasan frozen dapat bebeknya sebanyak ini cuma 60 ribuan. Pastinya udah lengkap juga sama sambal pencit dan serundeng. Dibilangin orang Madura tuh kalau jual makanan emang murah banget tapi enak. Sambal pencitnya ini pedes, asem, seger, enak banget. Bumbu hitamnya tuh juara yang ngeresep banget sampai ke dalam. Bebek bumbu hitam terenak yang pernah Mimin makan. Kemasannya tuh di packing rapi kayak gini ya, dan siap dikirim sampai luar negeri deh. Bahkan bisa sampai ke Arab Saudi loh. Oh iya, mereka sekarang juga punya varian babat. Yang penasaran buruan order. Kakaknya cantik banget. Kakak jualan apa sih? Jualan ramen, Kak. Oh, kakaknya suka di Jepangan ya pasti? Iya, Kak. Kakaknya wibu gak sih? Kakak ini emang idaman banget. Udah cantik, pinter masak, pinter jualan pula. Mimin tuh lagi ada di Hollywood, Surabaya. Di sini tuh banyak banget tenan-tenan makanan yang menarik. Salah satunya yang bikin Mimin salfok tuh ini nih, Goyami. Dari luar tuh colorful banget, dan yang jual kakaknya ini. Di sini tuh jagonya ramen dan rice bowl. Untuk porsiannya sendiri juga banyak dan puas banget ya. Kakaknya tuh bener-bener kalau ngasih topping full banget. Ini baru wibu yang berguna. Mimin doain deh supaya makin laris manis dagangan kakaknya. Akhirnya Mimin cobain satu-satu ya menunya. Yang pertama ini ada ramen cheesy. Ini tuh kuahnya gak cuma creamy ngaldu aja, tapi juga ada kejunya yang bikin tambah gurih. Chicken katsunya dong gede banget. Filet ayamnya juga tebel. The one and only nih, ramen tom yum. Kuahnya merah gitu ya, dan yang Mimin suka kuahnya tuh asem gurih dan seger pol. Di dalamnya ini juga banyak topping, ada telur, daging sapi, dan udang. Bener-bener seroyal itu loh, gila. Nah yang nasi Mimin pesen chicken katsu curry. Ini katsunya lebih lebar dari muka Mimin dong. Bumbu currynya light tapi juga tetap berempah. Udah sama veggies juga, jadi lengkap banget. Sedisnya Mimin pesen juga dong, ada chicken wing dan chicken crispy. Kan enak ya kalau makan ramen ada kriuk-kriuknya. Jadi Mimin campurin juga deh ke ramennya. Ternyata enak loh, cobain deh makan style ala Mimin kayak gini. Yuk guys, kalian samperin dan ramein Goyami. Kakek ini tuh legenda hidup permartabakan asli Bangka. Yang lain pakai kompor gas. Martabaknya udah berapa lama jualan? Oh, 50 tahun. Ih, dari 74 berarti ya? Ya, 74. Kalian gak boleh sampai kelewat ya cobain martabak manis sinar bulan ini. Si kakeknya aja masih ngawasin setiap pembuatan martabak manisnya loh. Lihat deh, bikinnya aja masih pakai arang. Otentik banget kan? Dan yang Mimin samperin ini cabang aslinya yang ada di Gading Serpong. Yang lain mah cuman tiruan. Ini baru yang asli guys. Kalian bisa pilih ukuran martabaknya dari yang kecil, sedang, sampai yang jumbo. Mereka tuh pakai merek-merek terbaik ya, kayak butternya pakai Wisman, mesesnya pakai Ceres, terus kejunya pakai Kraft Cheddar. Mimin pilih yang ukuran sedang, topping komplit, ada keju, kacang, dan meses. Katanya bahan-bahan ini tuh dari dulu sampai sekarang nggak pernah berubah. Dan yang ukuran sedang ini harganya 120 ribu aja guys. Menurut Mimin worth it banget sih. Pantes dihargain segitu dengan kualitas bahan mereka yang premium. Apalagi ini resepnya legend loh. Dari rasa juga nggak bisa bohong ya. Martabak manisnya emang enak banget. Adonannya tuh kenyal, harum butternya kecium banget. Kayaknya emang ini deh martabak manis terenak yang pernah Mimin makan. Kalian cobain juga yuk. Gara-gara Mimin terlalu rakus di buffet hotel, malah jatuh semua dong makanannya. Aduh, jadi ngerasa bersalah kan sama masnya. Ini tuh ceritanya Mimin lagi staycation di Vega Hotel Gading Serpong. Asli puas banget nginep di sini. Harganya masuk akal, dapat fasilitas free water boom pula. Sambil nungguin adik-adik Mimin berenang, Mimin mau cobain barbecue selera Nusantara di resto mereka namanya Yugo Restoran. Harganya cuma 125 ribu aja per pax, bisa nikmatin aneka masakan Nusantara dan segala jenis side dish. Bahkan segala macam lalap sayur pun ada loh guys. Pokoknya bisa perbaikan gizi lah di sini. Gak lupa ambil potongan buah yang seger-seger dong. Dan pastinya ini nih peran utamanya, barbecue Nusantara. Yang dibikin barbecue juga komplit, mulai daging sapi,
sapi, ayam, sampai seafood pun ada loh. Semuanya ini bisa kalian ambil-ambil sepuasnya sampai begah. Udah gitu makannya ditemenin sama live music. Seru banget kan? Barbecue selera Nusantara ini adanya cuma di hari Jumat dan Sabtu ya. Karena Mimin seleranya juga Nusantara, jadi makan barbekyuannya dicampur ke nasi biar makin kenyang. Nah, buat kalian yang pengen barbekyuan di sini juga bisa ya, dibuka untuk umum kok, nggak cuma tamu hotel aja. Gak mau rugi lah, Mimin tadi ambil iga sampai menggunung gini. Lihat deh iganya masih banyak lemaknya gitu kan. Parah sih, worth it banget. Harga segitu dapat makan daging dan masakan Nusantara sepuasnya. Kalau kalian pengen nginep di Vega Hotel juga bisa. Kebetulan ada banyak promo menarik nih. Coba deh cek di websitenya paradorhotels.com. Di sana ada promo spesial menginap mulai 200 ribuan. Bisa langsung booking lewat website ini juga loh. Yuk guys, cobain. Wih, babi seember mau dibikin BPK. Barbar kali lah orang Sumatera ini. Segala macam perbabian khas Sumatera ada di piring jadi satu. Kalau urusan babi, Mimin jadi nggak bisa ngontrol nafsu guys. Ngiler banget. Ini baru kenikmatan surgawi. Kalian pemburu babi kayak Mimin wajib deh ke BBK Cika. Di sini tuh konsepnya open kitchen, jadi kita bisa lihat cara masaknya. Babinya ini bukan sembarangan ya, alias kualitasnya premium. Daging babinya dimarinasi rempah-rempah khas Sumatera mix Chinese. Tempat dine-in-nya juga luas dan ber-AC, jadi nyaman banget. Nih BPK-nya smoky dan teksturnya empuk banget. Yang ini nyebutnya bak goreng alias babi goreng, dicocolin sambal andaliman. Bumbunya gurih dan lemaknya meleleh di mulut. Harus dicampurin jadi satu nih, BPK, bak goreng dan sambal andalimannya. Oh iya, mereka ada promo 15 plus 5%. Caranya follow IG BPK Cika, share story menu yang kalian pesen, dan jangan lupa tag. Oh iya, saksangnya ketinggalan guys. BPK tanpa saksang tuh kayak ada yang kurang. Di sini tuh saksangnya pedes, gurih dan berempah, tapi juga comforting banget. Iga babi bakarnya ini yang wajib kalian cobain. Ukurannya jumbo banget dan dagingnya tuh lembut, berlemak, gampang lepas dari tulangnya. Mimin juga pesen kidu-kidu alias daging babi dan rempah yang dibikin sosis. Makan BPK tuh paling bener sama sop isi ini nih, sambil ngerogotin daging di tulang babinya yang lembut banget. Emang babi gak ada lawan deh. Yuk guys, cobain. Baru kali ini Mimin pesen masakan malah pakai mangkok segentong jumbo kayak gini. Waduh, mana berat banget lagi. Jadi Mimin tuh lagi nyamperin Legends Kitchen yang ada di PIK. Masakan mereka tuh mostly perpaduan Chinese dan peranakan Malaysia. Menunya tuh ada yang halal dan non halal, tapi tenang aja, semuanya dipisah kok, jadi aman. Karena ini tuh masakannya peranakan, makanya mereka punya curry mie dengan mangkok kayak gentong gini guys, saking gedenya. Chef dan resepnya aja asli dari Malaysia, udah turun-menurun dari 1980-an. Pantesan namanya Legend Kitchen. Warisan resepnya itu loh yang harus dilestarikan. Sebenarnya porsian ini tuh bisa buat sharing rame-rame ya. Isiannya banyak banget lagi. Ada udang, tahu, rendang sapi, dan fish cake. Bumbu karinya thick, berempah, enak banget. Terus ada rasa pedes-pedesnya gitu, jadi makin nikmat. Nah, di Legend Kitchen tuh ada promo setiap harinya loh. Kayak big bowl curry mie ini nih, di setiap hari Senin ada diskon 50%. Mantep banget kan, dari harga 228.000 jadi cuman 114.000 aja. Kalau masakan peranakan tuh wajib cobain bakut tehnya ya. Daging babinya lembut banget. Ini juga diskon 50% di setiap hari Selasa. Kalau yang ini Dry Legend alias bakut teh tapi spicy. Setiap hari Rabu mereka juga diskon 50% guys. Lihat deh, iga babinya lembut banget, gampang protol dari tulang. Selain itu isinya juga ada samcan, usus, bahkan kuping babi. Mimin juga pesen nasi hainan ayamnya yang super aromatik dan ayamnya tuh masih empuk juicy gitu loh. Semua masakannya tuh nggak ada yang gagal. Apalagi pork belly-nya ini gurih, asin, Mimin suka. Nah, special weekend buat yang mau sarapan di sini ada diskon 20% untuk paket breakfast package A dan B. Terus dipaduin minumnya kopi. Cocok banget, mana varian kopinya banyak banget lagi. Tempatnya luas dan nyaman banget ya buat nongki. Di lantai 2 dan 3-nya ada VIP room, bisa karaokean, dan bahkan bisa shisha juga. Yang penasaran cobain yuk. Kesukaan siapa ini? Hayo, pink, cerah, gemoy lagi. Pas dibelah isinya exploding dong. Satisfying banget kan? Tempatnya dimsum ini tuh unik banget ya. Namanya Big Kong Dimsum. Pertama kali langsung disambut gorila hitam ini. Tempatnya nyaman, luas, dan kalian bisa pesta dimsum di sini. Lawang harga dimsumnya cuma 8.000 aja guys. Gila nggak tuh si Big Kong ini? Bisa aja nyenengin manusia. Pestanya nggak cuma itu aja, ada pesta mie juga. Lihat deh, topping mie-nya tuh melimpah banget ya. Dan semua varian mie-nya ini cuma 15 ribuan di promo pesta mie. Kalau yang nggak pedas ada mie yamin sapi dan ayam. Tapi paling enak kalau yamin tuh ya dicampur chili oil lah. Rasanya
Rasanya jadi pedes manis gitu, Mimin suka. Mereka juga ada yang varian pedes kok. Ada mie ayam dan mie sapi sambal kol. Yang ini jadi favorit Mimin banget sih. Sambelnya tuh nampol guys. Nah ini nih pesta dimsum cuman 8.000. Dimsumnya variatif dan enak-enak lagi. Ada wonton rebus isi ayam dan kucai. Udah gitu cililnya bisa tuangin sepuasnya. Terus ada lumpia saus tiram yang gendut-gendut. Dan lumpia goreng isi sayuran. Aneka bakpaunya juga unik-unik. Ada yang telur asin sampai bakpau yang warnanya pink gemoy kayak gini. Ada-ada aja ya. Harga 8.000 ini sih worth it banget ya. Dan kalau kalian bawa lansia di atas 60 tahun, gratis pilihan menu bubur dengan minimal spend 100.000. Belum lagi kalau hari Minggu ada pesta Minggu. Pestanya tuh gratis kopi dan Chinese tea. Ini sih namanya Kongbrut ya, alias promonya Big Kong Brutal. Kalian cobain juga yuk. Nasinya boleh satu, tapi lauknya harus macem-macem lah. Makan ramesan ala Sunda tuh nggak pernah gagal ya guys, nikmat banget. Nah masakan Sunda ini tuh jarang ada yang tahu, soalnya tempatnya tersembunyi. Padahal masakannya seenak ini loh. Namanya tuh dapur serundeng. Mimin aja sampai bela-belain hujan-hujan kesini loh. Jadi salfok sama tulisannya ada diskon 20%. Sayang banget belum banyak yang tahu. Padahal tempatnya nyaman, luas dan masakannya enak-enak. Oh iya, dan masakan di sini tuh ala Sundaan gitu ya. Yang pertama ini ada gurame bakar yang disajiin di atas hot plate. Nah mereka tuh terkenal sama empal goreng serundengnya ini nih. Gak bisa ya kalau cuma satu lauk aja. Mimin tambahin cumi pete. Tuh cuminya gendut-gendut, lembut dan cocok banget dipaduin pete dan kecombrang yang wangi. Kremesan serundengnya ini gurih, asin, Mimin suka. Terus daging empalnya ini empuk banget. Paling mantep nih ditambahin tenggiri balado. Hebat ya, ikan tenggirinya nggak bau amis sama sekali. Terus bumbu baladonya pedesnya pas, Mimin suka. Tapi kalau kalian ngerasa kurang pedes, cobain deh bebek goreng sambal jontor dan ayam bakar kemanginya. Wah asli deh, sambelnya ini emang bikin jontor. Heran Mimin pakai cabai apa ya, pedesnya tuh nampol banget. Makan Sundaan ya wajib pakai sayur asem juga dong. Terus Mimin juga pesen cheese cassava alias singkong keju. Biar keren dikit kali ya namanya. Minumannya juga lengkap, ada yang seger-seger sampai kopi. Lengkap dan puas banget lah makan ala Sundaan di sini. Yuk guys kalian ramein. Hah, rame dikasih sambal bawang, dikasih chili oil pula, dan disaranin makannya pakai dituangin semua cabai bubuk sampai nggak tersisa. Jujur Mimin takut sih makannya, bener aja dong pedesnya nggak ngotak, woi sampai batuk-batuk. Gak kerasa air mata Mimin juga sampai keluar. Bersin-bersin sampai gak ada habisnya. Ya ampun, cemen banget ya Mimin. Ini nih gara-gara di Guri Ramen yang Mimin samperin ini cabang mereka di Buring, Malang. Dari bannernya berapi-api banget tuh, cocok pas hawa dingin cari yang anget-anget. Di sini tuh tempatnya banyak spot Jepangan yang keren ya. Nah, banner yang berapi-api tadi tuh mereka punya menu baru menyala abangku. Menunya tuh dry ramen dan donburi yang dipakein sambal bawang. Mimin pesen ketiganya supaya bisa dapat promo gobios. Beli 3 menu menyala abangku gratis 2 minuman. Nih yang pertama ada karai gyu ramen. Toppingnya pakai daging sapi ya. Wah mantep nih, pedas dari sambal bawangnya ketemu bumbu dry ramen yang manis gurih. Cocok banget guys. Jadi kayak perpaduan cita rasa Nusantara dan Jepang. Kalau kurang pedas bisa add on sambal bawang loh. Basicnya sama kayak tadi, dry ramen dipakein sambal bawang tapi toppingnya ayam. Karena add on sambal jadinya lebih pedes lah. Bener-bener dibikin gobios. Menu ketiga ini hotoyaki toridon. Ayamnya ini dibumbu pedas dan dipanggang selama 6 jam loh. Promonya beli ketiga menu yang tadi boleh acak ya. Kalian bisa dapat 2 minuman Takami Fish dan Hanamiku. Baik banget lah dikasih minuman. Promonya khusus dine in aja ya. Yuk guys cobain.